Qırımda işğalciler göñülli mecburiy fleşmob yapmağa zorlaylar. Teşviqatçı videoroliklerde Qırım işğaliniñ onuncı yılı munasebetinen, sanki dersiñ, yerli sakinler hayırlavlar seslendirip, Keriç köprüniñ inşa etilgenine teşekkürlerini bildire. Malüm olğanı üzre, işğalciler bu köpürlerni arbiylerni keçirmek içün qullana, aynen Tavrida ölüm trassasını qullanğanları kibi. Esas olaraq bu trassa yardımı ile işğalciler tecizatlarnı keçirip, eki yıldan berli qapalı olğan Aqmescit ava limanınıñ ğayrıdan tiklenilüvi içün qullana. Bu kibi fleşmobqa qırımtatarlarnı da dail etmege istediler, amma işğalcilerniñ bu teşebbüsine ancaq işğalcilerniñ nezareti altında olğan Millet kanalınıñ alıp barıcısı Zarema Sırlı dail oldı. Videoda o, uzun yıllardan berli qurulğan Cuma Cami ve ne içündir Aqmescitteki Aleksandr Nevskiy kilisesi boyu kete. Bu kilsesini Putinniñ patronatı altında qurdılar. Böylece Zarema Sırlı semetdeşlerine qarşı yıllar devamında yapılğan zulüm ve aqaretlerge qulaq asmayıp, işğal yılları içün teşekkürlerini bildirdi. Qırım talebelerini Mojayskiy adına Arbiy-kosmik akademiyağa kirmege çağıralar. Anda Rusiyeniñ ava-kosmik quvetleri ve bağlayıcılar içün kadrolar azırlaylar. Peterburg aliy oquv yurtunıñ temsilcileri Aqyarnıñ endi 54 mektebinde agitatsiyalarnı ötkerdi. Soñki sınıf talebelerini bu sene işğalcilerniñ arbiy sistemi ile qaderlerini bağlamağa çağırdılar. Bunıñ içün sıñırsız vazielerde bulunalar. Бесплатное трехразовое питание, одежда, все выдается государством. При желании после третьего курса, если хорошо учишься, можешь съехать, ну, жить вне общежития. Rus agitatorları gizlemedi, tasil bitkeninden soñra talebelerni arbiy bölüklerge yerleştirecekler. Qırım mezunları arasında istekçi çoq degil, amma işğal etilgen Qırım mekteplerinde berilgen arbiy azırlıq dersleri, Yunarmiya ve askerleştirmeden soñra ilhamlanğanlar da oldı. Надо, так сказать, долг родине отдавать. Как бы патриотизм во мне некий присутствует. Aq qorçalayıcılarnıñ bildirgenine köre, rus işğalcileri balalarnı devamlı askerleştireler. Şimdi Qırımda 128 kadet sınıfı mevcut, anda tahminen 3000 balağa tasil berile. Daa 8 yaşından 30 biñ balanı Yunarmiya paramilitar teşkilâtqa dail ettiler. Onı öz vaqtında Rusiye mudafaa naziri Sergey Şoygu tizgen edi. İşğal etilgen yarımadada bu kibi 874 bölük bar. Bu raqamğa diger bala asker teşkilâtları da kire. Olar arasında Orlâta, Dvijeniye pervıh ve daa bir çoq asker bölükleri. Böyleliknen Moskva kelecek içün asker azırlay, dep qayd ete aq qorçalayıcılar. Balalarnıñ askerleştirilmesi ise Rusiyeniñ nevbetteki arbiy cinayetidir. Sarınçqa adlı yük dronı yaz talimatlarına baarde çıqacaq. Eñ azından bu aqta işğalcilerniñ zapt etken Aqyar devlet universitetiniñ memuriyeti bildire. Anda bu dronnıñ örnegini işlep çıqardılar. Degenlerine köre, dron 90 kilogramm yük alıp ketmege ve şiddetli rüzgâr dalğalarınen küreşmege imkânı bar. Birinciden işleyiciler Sarınçqa dronını hocalıqqa yardım etmek içün işlep çıqarğanlarını bildirgen ediler. Soñra Qırım yalılarında çalışmalar içün, soñra ise niayet dronnıñ arbiy maqsat taşığanını tanıdılar. Olarnı mermi, ilâc taşımaq içün ya da radioelektron küreş stantsiyası içün qullanmağa niyetleneler. Elbette ki, bu, eger dron cebege uçmağa imkânı olsa, mümkündir. Sarınçqanıñ işlep çıqarılğanı Aqyardaki bu aliy oquv yurtu işğalci orduğa dron operatorlarını azırlağan yerdir. Anda mütehassıslar daa deñiz insansız uçaq üzerinde çalışa. Sanki dersiñ, onı terenliklerni tedqiq etmek içün qullanacaqlar.